wapang bupang busuk si naitok hayadiba sini borobo kaijake bojake sin borobo khabai kha malakesi hisangnui hamjamu mangkacha hamari malai hayadiba busabadin hamari malaita kosuba thipa moiko hadi busun noba phake busun naito busun tamto busun chato wapang bopang sini borobo adin hamjamu by hamjamu lekesi khabai kha malakesi sin borok desa jaga puno kha buthago kha khajango hayadiba sin busabutinyo tonnani chanani babe busabutin khake sini borok mabupa khuribo tiye kuni kesar khai thoi chung palat to palon khaye kusugo kar hokai sini bumapa hamani hayadiba chungka lama tungsa kebo sekang kebol tinai kebo pa serapsa kebo ba asa keno thango hayadiba sini borok ba bono ta wala di ta sulai di sin borok abon bagoino wala ko lab kari sin borok ga serapsa ni bagoisi sin borok hayadiba kusuwa thipango jekono wapang bopang borok khawa khamalaye khaido masawi si ko goitong